Chers frères, chères sœurs, ce moment est réservé pour apaiser ton cœur et entrer dans la présence de Dieu à travers le psaume 40. Un psaume né dans l'attente patiente, dans le cri authentique et dans la réponse qui arrive lorsque le Seigneur décide d'agir. Il y a des jours où ce n'est pas la force qui te maintient debout, mais la constance de la foi. Ce n'est pas l'urgence qui ouvre les chemins, mais la confiance qui se tient devant Dieu. Le psaume 40, verset 1 dit « J'ai attendu avec confiance le Seigneur. Il s'est incliné vers moi et il a entendu mon cri. » Ce verset révèle que le temps d'attente n'est pas vide. C'est une préparation pour une réponse qui arrive avec soin et intention. Laisse dans les commentaires ton nom et celui de quelqu'un qui a besoin de rester sous la protection du Seigneur. Intercédons ensemble avec la certitude qu'aucune prière n'est ignorée. Seigneur, aujourd'hui je viens dans ta présence sans hâte, sans exigence, sans essayer de contrôler le temps. Mon âme se présente dans un silence révérencieux, consciente que t'attendre n'est pas une perte, mais une profondeur. Le psaume 40, verset 1, dit que celui qui espère avec confiance voit le Seigneur s'incliner pour entendre le cri qui naît du plus profond de l'être. C'est dans ce lieu que je demeure maintenant, non soutenu par la vitesse des réponses, mais par la fidélité de ton caractère. T'attendre confronte tout ce qui veut l'immédiateté. Il y a des jours où l'on a envie de courir, décider seul, forcer les chemins. Pourtant, je choisis de rester car je sais que ta réponse porte du poids, de la vérité et un but. Pendant que le monde exige la rapidité, tu formes la patience. Pendant que l'anxiété veut parler fort, ta présence enseigne à tenir ferme sans désespoir. Une force invisible se construit en ce temps, une chose qui ne se voit pas, mais qui soutient quand tout veut s'effondrer. L'attente devant toi purifie les intentions, révèle les motivations cachées et ajuste le cœur pour ne pas désirer seulement la réponse, mais la relation avec toi. Je ne veux pas seulement ce que tu peux faire, je veux rester aligné sur ta volonté, même quand rien ne change à l'extérieur. Dans les jours longs, quand la réponse semble lointaine, rappelle-moi que tu n'es pas immobile. Chaque seconde d'attente est vue, chaque souffle est entendu, chaque larme silencieuse a de la valeur devant toi. Tu n'ignores pas le cri qui monte avec sincérité, ni ne dédaignes le cœur qui reste fidèle même fatigué. Apprends-moi à espérer sans me durcir, à faire confiance sans négocier, à rester sans perdre ma sensibilité spirituelle. Que la foi ne soit pas seulement résistance, mais une profonde abandon. Que la patience ne soit pas passive, mais pleine d'espérance vivante, sachant que ton agir n'arrive jamais incomplet. Pendant que j'attends, garde mes pensées des chemins précipités. Protège mon esprit des comparaisons, des voix extérieures et des attentes qui ne viennent pas de toi. Que rien ne vole la paix construite en ce temps de silence, car je sais que la réponse du Seigneur ne se contente pas de résoudre une situation, mais transforme celui qui a attendu. Aujourd'hui, même sans signe visible, je choisis de faire confiance. Même sans réponse immédiate, je choisis de rester, car je sais que l'attente en toi ne finit jamais dans le vide. Elle prépare toujours quelque chose de plus grand, plus profond et plus aligné sur ce que tu as décidé de faire au bon moment. Je ne cache pas les marques du poids que j'ai porté, ni je ne fais semblant de force là où il y a eu de l'usure. Le psaume 40, verset 2, dit que tu me tires d'une fosse de perdition et d'un marécage de boue, révélant qu'aucun lieu n'est trop profond pour t'apporter. Il y a eu des moments où le sol a disparu sous mes pieds et la sensation était de couler sans contrôle, sans soutien, sans sortie visible. Pourtant, même lorsque la vision était trouble et les forces rares, tu restais attentif. Rien de ce que j'ai vécu n'a échappé à ton regard. Là où je ne voyais que limite, tu préparais déjà le secours. Le fond n'a pas été la fin. Le silence n'a pas été l'abandon. La boue n'a pas défini le destin. Ta main atteint là où personne d'autre n'arrive. Et quand tout semble perdu, tu révèles une puissance qui ne dépend pas d'un décor favorable. Ce n'est pas ma force qui m'a relevé. C'est ton soin précis, ferme et plein d'autorité. Il y a une transformation réelle quand tu agis. Le lieu de la chute ne reste pas comme mémoire de défaite, mais devient témoignage de ta fidélité.
Ce qui retenait autrefois n'a plus de domination. Ce qui étouffait a perdu sa place devant ta présence. Tu changes complètement la direction de l'histoire, sans laisser les résidus du passé contrôler l'avenir. Même quand je ne pouvais pas réagir, tu étais déjà en mouvement. Pendant que le cœur luttait pour continuer à croire, ton action était déjà en cours. Rien n'a été improvisé, rien n'a été retardé. Le secours est arrivé au bon moment, avec une précision divine, apportant non seulement la sortie, mais une restauration complète. Aujourd'hui, en regardant en arrière, je ne vois plus seulement la douleur, je vois la délivrance. Je vois le soin, je vois un Dieu qui n'observe pas de loin, mais qui entre dans l'histoire et change le dénouement. Le lieu où j'ai presque perdu l'espérance devient une preuve vivante, que tu transformes les scénarios de défaite en victoires visibles, fermes et durables. Soutiens mes pas à partir d'ici avec le souvenir vivant de ce que tu as fait. Que la mémoire de ton secours fortifie ma foi dans les jours difficiles. Si un jour tu m'as retiré du fond, je sais qu'aucun défi futur n'aura plus de pouvoir que ta main qui sauve, relève et conduit avec fidélité constante. Je place mes pas devant toi, Seigneur, car je sais qu'aucun progrès véritable ne naît du hasard. Le verset 3 révèle que c'est le Seigneur qui affermit les pas et conduit le chemin de celui qui fait confiance. Il y a des décisions qui paraissent simples, mais qui portent des conséquences profondes. C'est pourquoi je ne veux pas marcher selon la précipitation, ni selon des voies qui ne viennent pas de toi. Je veux marcher avec assurance, même quand le chemin n'est pas totalement visible. Je sais que quand tu conduis, chaque pas a du sens, chaque choix trouve son alignement, chaque avancée trouve un but. Le chemin n'est pas toujours droit à mes yeux, mais il est toujours sûr lorsqu'il naît de ta direction. Il y a des moments où le rythme ralentit, d'autres où avancer demande du courage, mais je continue à croire que tu sais exactement où me conduire. Ne permets pas que mes pas soient guidés par la peur, ni par l'anxiété d'arriver avant le temps. Apprends-moi à marcher avec attention spirituelle, sensible à ta voix. Quand le sol semble incertain, je me rappelle que ma sécurité ne dépend pas de la stabilité du terrain, mais de ta direction. Tu ne me pousses pas sans préparation, ni ne me laisses immobile sans but. Chaque mouvement sous ton regard est couvert de protection, même lorsque je ne comprends pas tous les détails. Garde mes choix loin des détours subtils, de ces chemins qui paraissent bons, mais qui éloignent de ton cœur. Que mes pas ne soient pas menés par des émotions passagères, ni par des comparaisons trompeuses. Je veux suivre la route qui vient de toi, même si elle est différente de celle que j'imaginais. Il y a une paix profonde dans le fait de savoir que je ne marche pas seul. Il y a un repos en sachant que tu vois bien plus loin que le présent. Même quand je ne perçois rien, ta direction soutient, éclaire et préserve. Ne me laisse pas me perdre en voulant contrôler l'avenir. Apprends-moi à avancer dans l'obéissance, même quand le prochain pas demande foi. Que chaque décision prise aujourd'hui reflète une vraie dépendance. Que chaque choix révèle une maturité spirituelle. Que chaque progrès porte la marque de ta présence. Je ne veux pas seulement arriver au but, je veux marcher de la bonne manière, avec un cœur aligné, des pensées protégées et des pas guidés par toi. J'avance avec confiance. Car lorsque le Seigneur conduit, aucune confusion ne persiste, aucun détour ne triomphe, aucune perte ne détermine le destin. Marcher selon ton orientation, c'est vivre avec sécurité, but et fidélité. Quand tu agis, quelque chose change profondément en moi, pas seulement autour de moi. Le psaume 40, verset 4 dit « Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu ». Ces mots expriment une rencontre réelle avec ta présence, une expérience qui dépasse les explications et touche l'essence même de la foi. Ce cantique nouveau ne naît pas dans le confort, ni dans l'absence de combat. Il surgit après le silence, après l'attente, après cet agir invisible que toi seul peux accomplir. La louange jaillit parce que le cœur a été touché, parce que l'âme a compris qu'elle n'était jamais seule, même dans le calme apparent. Ce que tu fais ne se limite pas à résoudre des situations. Ton action transforme ma façon de te voir, de te faire confiance, de te parler. La louange devient une réponse spontanée, non apprise, non forcée. Les mots coulent,
parce qu'il y a une vraie reconnaissance, née dans un lieu que toi seul connais. Ce chant porte la mémoire de ton soin, les marques de ta restauration et la certitude que ta main a dirigé chaque détail. Ce n'est pas une répétition vide, ni un rituel religieux. C'est l'expression vivante de celui qui a été soutenu sans ressources visibles, de celui que tu as relevé lorsque ses forces étaient trop faibles. Que ma bouche ne traite jamais ton agir avec indifférence. Que ma louange ne devienne jamais mécanique, ni ne perde sa profondeur avec le temps. Je veux rester sensible à la valeur de tes œuvres, attentif à la grandeur de tes actes, même dans les détails que peu remarquent. Quand je te loue, que ce soit avec vérité. Que chaque mot soit sincère, sans exagération, sans façade, sans vanité spirituelle. La louange qui te plaît naît de l'intimité, de la dépendance, de la conscience que tout vient de toi. Fais que ce chant continue de résonner, non seulement sur mes lèvres, mais aussi dans mes choix, dans ma manière de vivre. Que ma vie reflète la même louange que mes paroles, te rendant gloire sans discours complexe, juste avec fidélité et cohérence. Reçois cette louange née de ton intervention, de ta réponse et de ton soin. Qu'elle reste vivante, renouvelée, sincère, m'accompagnant à chaque pas, dans chaque décision et dans chaque nouveau chapitre que tu me permettras de vivre sous ta direction. Je te présente tout ce qui soutient mes jours, car en toi seul je trouve un appui véritable. Le psaume 40, verset 5 dit « Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance ». Te faire confiance ne veut pas dire fermer les yeux sur la réalité, mais choisir de ne pas la laisser définir mon avenir. C'est abandonner le contrôle, même quand l'esprit veut tout calculer. C'est se reposer en sachant que tu vois plus loin que l'instant et que tu diriges avec sagesse ce que je ne peux pas atteindre. Lorsque je choisis de te faire confiance, ma vie retrouve son équilibre car elle ne dépend plus de garanties fragiles. Cette confiance ne naît pas de la facilité. Elle se construit dans le silence, dans les jours longs, dans les réponses qui tardent à venir. Chaque moment passé devant toi renforce une foi qui ne s'appuie pas sur des émotions passagères, mais sur la certitude de qui tu es. Mon cœur apprend à rester ferme, non selon les résultats, mais selon ta fidélité. Quand je te fais confiance, mon esprit trouve du repos. Les pensées n'ont plus besoin de courir partout pour deviner demain. Il y a une paix profonde dans le fait de savoir que rien ne t'échappe. Cette confiance protège mes émotions, garde mes décisions et oriente mes choix avec une sagesse qui ne vient pas de moi. Je ne veux pas d'une foi basée uniquement sur ce que je reçois, mais une confiance qui soutienne toute ma vie. Que mes actions témoignent de cet abandon, que mes décisions montrent ma dépendance, que mes paroles révèlent ma sécurité en toi, même quand il n'y a aucune garantie visible autour. Apprends-moi à ne pas diviser ma confiance, qu'elle ne soit pas partagée entre toi et mes propres tentatives de contrôle. Je veux te faire confiance pleinement, sans réserve, sans plan caché, sans peur de tout te remettre. Je sais que lorsque je place ma confiance en toi, je ne marche pas sur un sol instable, mais sur une base solide. Cette confiance donne une vie pleine, car elle libère du poids de tout porter seul. Elle allège l'âme, organise les pensées et fortifie l'esprit. Je n'ai rien à prouver, je n'ai pas à rivaliser, je n'ai pas à vivre en alerte constante. En toi, je trouve un vrai repos, une direction sûre et un sens pour chaque étape de mon histoire. Que ma confiance en toi ne soit pas un simple discours, mais une pratique quotidienne, qu'elle se manifeste lorsque je choisis d'attendre, lorsque je décide d'obéir, lorsque j'avance même sans tout comprendre. Que ma vie soit marquée par cet abandon, reflet d'une maturité spirituelle et d'une relation profonde avec toi. Ma vie trouve sa plénitude lorsqu'elle s'appuie sur toi, qu'elle marche sous ta direction et qu'elle choisit de dépendre de ta fidélité avant toute autre forme de sécurité. Père bien-aimé, je marche devant toi avec le désir sincère de vivre aligné à ta vérité, non seulement en parole, mais dans la manière dont je choisis d'exister sous ton regard. Le psaume 40, verset 10 déclare « Je n'ai pas caché ta justice au fond de mon cœur. J'ai proclamé ta fidélité et ton salut. »
Cette parole résonne comme un appel profond à vivre avec intégrité devant toi, sans duplicité, sans masque, sans réserve cachée. Vivre dans ta vérité demande du courage. Cela demande de renoncer au discours facile pour adopter une posture ferme, même si cela coûte du confort. Je ne veux pas garder ta justice comme un simple concept, mais permettre qu'elle façonne mes pensées, mes choix et mes attitudes. Que la vérité qui vient de toi soit visible dans ma manière d'agir, de parler et de répondre aux circonstances. Garder ta fidélité dans le cœur ne signifie pas se taire par omission. Cela signifie vivre en cohérence avec ce que je crois. Que mes paroles ne contredisent pas mes actes. Que ma foi ne soit pas seulement intime, mais qu'elle soit visible dans la façon dont je traite les autres, dont je décide, dont j'affronte les épreuves. Protège mon cœur de toute tentative de déformer la vérité pour me servir. Garde-moi de compromettre mes principes pour éviter des conflits ou plaire à des attentes qui ne viennent pas de toi. Je veux vivre de manière transparente devant toi, sachant que rien n'a besoin d'être caché quand la vie est en accord avec ta justice. Ta vérité garde, éclaire et soutient. Elle n'alourdit pas, n'emprisonne pas, ne trouble pas. Au contraire, elle apporte clarté, stabilité et direction. Quand je choisis de marcher en elle, je trouve la sécurité même dans les jours difficiles, car je sais que je suis soutenu par quelque chose de plus fort que des opinions changeantes. Que ma bouche parle de ta fidélité avec simplicité, sans exagération, sans mots vides. Que le témoignage de ma vie parle avant mes paroles. Que ceux qui m'observent perçoivent la cohérence, l'équilibre et la révérence, non pas la perfection, mais une sincérité vraie devant toi. Ne permets pas que je garde pour moi ce que tu as fait. Que les soins reçus deviennent reconnaissance visible. Que le salut expérimenté se traduise par une vie changée. Que ta justice, vivante en moi, soit un phare dans mes décisions et une barrière protectrice face à tout ce qui voudrait m'éloigner de toi. Garde mes pas pour que je ne m'éloigne pas de la vérité dans les moindres détails. Beaucoup de chutes commencent par de petites concessions. Rends-moi attentif, sensible à ta voix, prête à corriger ma route dès que nécessaire. Je préfère ajuster tôt que persévérer dans des voies qui ne reflètent pas ta volonté. Je veux vivre sous ce soin qui naît de la vérité, un soin qui protège l'âme, fortifie la foi et garde la vie dans ta présence. Que mon histoire continue d'être écrite avec fidélité, intégrité et dépendance, reflétant la beauté de marcher dans ta justice jour après jour. Seigneur, je cherche refuge en toi, non par faiblesse, mais par confiance en qui tu es. Ta présence est un bouclier, ta main une défense, ton nom une protection sûre face à tout ce qui tente de se dresser contre moi. Il y a des combats invisibles, mais toi, tu les connais tous. Rien ne te surprend, rien n'échappe à ton regard. Tandis que certains complotent, toi, tu agis. Tandis qu'ils cherchent à blesser, toi, tu protèges. Il n'existe aucune force adverse capable de franchir les limites que tu as fixées. Ma sécurité ne vient pas de ma propre force, mais de ton autorité. Délivre-moi de tout mal qui s'approche avec de mauvaises intentions, que tout piège préparé contre moi perde son effet avant même d'être formé. Que toute tentative de confusion soit détruite par ta vérité. Tu es le juste juge, le défenseur fidèle et l'abri sûr pour celui qui met sa confiance en ton nom. Protège mes pas où que j'aille, garde mes allées et venues. Que aucun plan contraire ne trouve de prise, que aucune parole lancée contre moi ne porte de fruit. C'est toi, Seigneur, qui combats pour moi, et c'est pourquoi je me repose avec la certitude d'être en sécurité sous ton regard. Quand des ennemis se lèvent, tu restes souverain. Aucune attaque n'est plus forte que ta puissance. Aucune menace ne dépasse ton autorité. Tu es celui qui déjoue les projets mauvais et transforme les assauts en témoignage de ton secours. Revêt-moi de ta protection, comme d'une forteresse invisible, stable et inébranlable. Que tout ce qui ne vient pas de toi soit empêché d'atteindre ma vie. Que ta faveur m'entoure et me préserve dans chaque détail, chaque lieu, chaque décision prise devant toi. Ne permets pas que je sois atteint par des injustices préparées en secret.
Que toute flèche lancée contre moi tombe à terre, que toute tentative de déstabilisation soit neutralisée par ta présence. Tu es mon gardien, ma défense assurée, ma réponse face aux adversaires. Je me confie en ton secours qui agit avant, pendant et après chaque attaque. Tu interviens avec perfection, sans faille, sans retard. Là où je ne vois rien, tu es déjà à l'œuvre. Là où le danger tente d'approcher, ta main est déjà tendue. Je demeure sous cette protection qui ne faillit jamais, sous ce soin qui ne rompt pas, sous cette défense venue d'en haut. Ma vie est cachée en toi, gardée par toi, soutenue par toi, et aucun ennemi n'aura le dernier mot. Car tu es fidèle pour sauver, protéger et préserver tout ce que tu as placé entre tes mains. Il y a des moments où la foi ne disparaît pas, mais elle est fatiguée. Elle est toujours là, vivante, mais usée par le temps, par les luttes prolongées, par les réponses qui ont tardé plus que prévu. C'est dans cet état que je te cherche maintenant, car je sais que tu ne rejettes jamais un cœur qui a besoin d'être fortifié. Ton réconfort arrive sans bruit, sans spectacle, sans exigence. Il enveloppe comme un refuge sûr, apportant un vrai repos à l'âme qui a porté plus qu'elle ne pouvait. Permets-moi de ressentir ce soin m'atteindre, réaligner ce qui était dévié, apporter de la paix là où le poids était trop lourd. Renouvelle ma foi de manière mûre, pure et profonde. Je ne veux pas d'un enthousiasme vide, mais d'une fermeté silencieuse. Une foi qui demeure même quand le jour se termine sans réponse claire. Une confiance qui ne dépend pas de résultats rapides, mais de la certitude que tu es toujours présent, attentif et fidèle. Il y a des parties de l'âme qui s'épuisent sans qu'on s'en rende compte. Des attentes déçues, des attentes trop longues, des efforts répétés. Touche ces endroits maintenant, Seigneur. Restaure le courage, fortifie l'espérance et redonne la capacité d'avancer avec sérénité et confiance. Que ce renouveau ne soit pas passager mais durable. Qu'il réorganise mes émotions, apporte un équilibre aux sentiments et de la clarté dans les choix. Que la foi retrouve sa juste place, non comme une obligation, mais comme une source de vie, de repos et de direction. Je ne veux pas porter de vieux fardeaux ni des douleurs accumulées. Libère mon âme de ce qui a déjà accompli sa mission. Apprends-moi à lâcher ce qui ne doit plus rester pour faire place au nouveau que tu veux accomplir. Soutiens-moi par ta présence quotidienne. Que chaque matin trouve mon cœur plus solide, plus confiant, plus sensible à ton attention. Que mon âme soit renouvelée non par l'absence d'épreuves, mais par la certitude que tu marches avec moi, fortifiant, restaurant et maintenant vivant une foi née de ta fidélité. Père éternel, chaque chemin qui s'ouvre, chaque décision prise, chaque direction choisie, tout est remis entre tes mains, car ce n'est que sous ton regard que la vie trouve ordre, but et vraie sécurité. Je te consacre ma vie, non seulement en parole, mais dans la pratique quotidienne, dans les choix discrets, dans les détails que personne ne voit. Que mes pas ne soient guidés ni par la précipitation, ni par des désirs désalignés, mais conduits par ta volonté qui est bonne, parfaite et sûre. Garde-moi des chemins qui semblent droits, mais qui m'éloignent de ce que tu as préparé. Je te remets aussi ma famille. Chaque personne, chaque histoire, chaque besoin est connu de toi. Que ton soin entoure notre foyer, apportant direction, protection et unité. Qu'il y ait de la paix dans nos décisions, de la sagesse dans nos paroles et de l'équilibre dans nos relations. Là où il y a de l'usure, apporte la restauration. Là où le silence est difficile, apporte la compréhension. Que notre maison soit sous ton regard favorable, que nul mal n'y trouve sa place, que nulle division ne s'y installe, que nulle influence étrangère n'y entre. Que notre environnement soit protégé par ta présence et que ta paix guide chaque pas, à l'intérieur comme à l'extérieur de notre foyer. Je consacre le travail, les projets, les plans encore en formation. Que tout soit aligné à ta volonté. Ferme les portes qui ne viennent pas de toi et dirige clairement mes pas là où je dois avancer. Ne permets pas que des choix précipités dictent l'avenir, mais que chaque étape soit soutenue par la sagesse d'en haut. Que ma vie reflète cet abandon.
Que mes attitudes révèlent une véritable dépendance, que mes paroles soient mesurées, que mes décisions honorent le nom que j'invoque. Je ne veux pas marcher seul, ni conduire ma maison sur la seule base de ma compréhension. Je te confie tout, car je sais que prendre soin de ce qui t'est confié n'est pas un fardeau, mais un plaisir pour ton cœur. Reste devant moi, guidant, gardant et soutenant chaque pas, chaque lien, chaque nouveau jour qui s'ouvre devant moi et ma famille, sous ta direction fidèle. Je m'approche de ta présence avec une attente vivante, sachant que tu es source de bénédictions inépuisables et d'actes miraculeux qui défient toute logique. Tout ce qui vient de tes mains porte puissance, soin et perfection. Rien n'est aléatoire quand tu agis, rien n'est trop petit pour ton toucher. Tes mains ont créé, elles soutiennent et restaurent. Elles relèvent ce qui était tombé, reconstruisent ce qui était brisé et transforment des situations que l'on croyait figées. Quand tu tends ta main, l'impossible perd de sa force, les limites sont dépassées et ce qui semblait clos reprend vie. Je reçois les bénédictions qui viennent de toi avec reconnaissance et révérence, non comme un mérite, mais comme l'expression de ton amour et de ta fidélité. Chaque provision, chaque réponse, chaque porte qui s'ouvre témoigne que tu continues d'agir avec puissance et attention dans chaque détail de ma vie. Les miracles qui viennent de tes mains ne sont pas seulement visibles à l'extérieur. Ils touchent profondément, restaurent pleinement et remettent en ordre ce qui était désaligné. Tu agis complètement, touchant le corps, l'âme et l'esprit, apportant équilibre, force et orientation. Rien ne limite ton action. Aucun obstacle ne résiste à ton autorité. Quand tu décides d'agir, le temps se réorganise, les chemins s'ouvrent et la réponse arrive chargée de but. Tu ne fais jamais les choses à moitié. Tout ce qui vient de toi est complet, parfait et suffisant. Que je ne considère jamais tes bénédictions comme ordinaires, que mes yeux restent ouverts à ta générosité quotidienne, même dans les réponses discrètes. Que mon cœur reste humble pour recevoir, reconnaissant pour te glorifier, et fidèle pour honorer ce que tu fais. Je crois en ta puissance qui agit encore aujourd'hui. Je crois en tes mains, toujours tendues. Je sais que les miracles se produisent encore, car tu restes le même, agissant avec autorité, amour et fidélité envers ceux qui mettent leur confiance en toi. Permets que ma vie soit une terre fertile pour ce que tu veux accomplir. Que les bénédictions reçues deviennent un témoignage vivant de ta grandeur. Que les miracles issus de tes mains révèlent au monde que tu es un Dieu présent, puissant et attentif, capable de faire bien au-delà de ce que l'on peut imaginer selon ta volonté souveraine. Aujourd'hui, le cœur est conduit au psaume 40, un chant qui naît dans l'attente et s'achève dans une confiance renouvelée. Il ne s'agit pas d'un texte précipité, mais de paroles forgées dans le temps de la persévérance, quand la foi reste ferme même avant que la réponse n'apparaisse. Ce psaume présente quelqu'un qui a appris à attendre sans abandonner, quelqu'un qui a choisi de rester confiant alors que le silence semblait s'éterniser. Le psaume 40, verset 1 dit « J'ai attendu avec confiance l'Éternel. Il s'est penché vers moi et a entendu mon cri. » Cette déclaration révèle que l'attente n'a pas été vaine. Il y a eu une attention divine, une réponse, un soin accordé au moment parfait. Tout au long du psaume, on comprend que Dieu ne se contente pas de répondre. Il transforme aussi le lieu où se trouve celui qui attend. Ce qui semblait être une fin devient un nouveau départ. Le sol instable devient une base solide. La bouche qui criait se met à louer. Tout change quand l'intervention vient d'en haut. Ce psaume révèle aussi que faire confiance à Dieu n'est pas seulement un sentiment, c'est un choix quotidien. Choisir d'attendre, choisir de ne pas précéder Dieu, choisir de rester fidèle, même en l'absence de signes visibles. La confiance décrite ici ne naît pas de la facilité, mais d'une expérience réelle avec un Dieu qui agit avec perfection. Le psaume 40 montre que la réponse de Dieu n'arrive jamais seule. Elle apporte direction, renouveau et devient témoignage. La vie se met à parler, les attitudes deviennent reflets de l'œuvre divine. La louange surgit comme une réponse naturelle de celui qui a été touché.
Ce moment de méditation invite l'âme à ralentir et à se rappeler que Dieu voit, entend et agit. Rien ne lui échappe. Aucune attente n'est ignorée. Le temps de Dieu ne faillit jamais. Et lorsqu'il intervient, le résultat dépasse toujours les espérances. Lire le psaume 40, c'est recevoir une invitation à une confiance mature, à une foi inébranlable, à la certitude que Dieu reste attentif aux cris sincères et qu'il guide chaque pas avec soin, fidélité et dessein éternel. Si cette prière a touché ton cœur, reste encore quelques instants dans la présence de Dieu. Ne te presse pas de quitter cet endroit. Laisse ce qui a été déposé ici continuer d'éclairer ta vie. Écris en commentaire un mot de foi ou le nom d'une personne que tu souhaites présenter devant le Seigneur. Ce geste simple est une manière de t'unir à cette prière et de déclarer ta confiance dans le soin de Dieu. Si cette prière a résonné en toi, aime et partage avec ceux qui ont besoin de force aujourd'hui. Abonne-toi à cette chaîne pour continuer à recevoir des prières qui édifient, fortifient et gardent le cœur ferme dans la présence du Seigneur.